Ya wellah ar nedmeɣ i zzwaǧ i zewǧeɣ. Ya wellah ar nedmeɣ, ya wellah ar nedmeɣ i zzwaǧ i zewǧeɣ. Ya wellah ar nedmeɣ. Lɛeslama-k ay amelḥan. Amek kečč i yeskaren akka zzhir? Aniwa? Ad tɣileḍ ṭlasin ak-d les piles plâtre. Ad teẓriḍ sliɣ-ak-id nwiɣ d lqaɛet i yeddimarin. Wwiɣ-d agiṭar-iw d tazzla. Dɣa, amek, ça va? Ur k-yuɣ wara? Ur k-yeɛǧib ara wudem? Ça va, ur yuɣ wara, lḥemdulillah, alammi d tura i rebḥeɣ, alammi d tura i rebḥeɣ. Ur sɛiɣ d acu i yi-ixuṣṣen akk, ur sɛiɣ d acu i yi-ixuṣṣen, ur sɛiɣ d acu i yi-izeglen. Uɣent-iyi akk, uɣent-iyi akk ay amelḥan, uɣent-iyi akk ay amelḥan, uɣent-iyi akk. Ur ttugad, ur ttugad, ata umelḥan dagi. Hḍer, nṭeq, ḥku-d, nekk ad k-ɛiwneɣ. Pas de problème. Nnaɣ ay amelḥan, nnaɣ ay amelḥan, ur k-yafen d argaz ad k-yeḥku ay amelḥan. Nnaɣ ay amelḥan, ziɣ amdan yettmettat snat tikkal ay amelḥan. Ha? Tikkelt asmi yezweǧ, tikkelt asmi ara t-awin, tikkelt asmi ara s-tt-id-awin, tikkelt asmi ara t-awin. Nnaɣ ay amelḥan, rekɛeɣ, rekɛeɣ ay amelḥan. Armi d ass-agi tɛelmeḍ s wannect-agi? Acḥal i sɛiɣ les occasions akken ad zewǧeɣ d awlaf. D awlaf i sɛiɣ les occasions akken ad zewǧeɣ. Mi ɣef idrapa-agi, ala. Tesɛiḍ lḥeqq ay amelḥan, tesɛiḍ lḥeqq. Mačči am nekkini, seg wasmi zewǧeɣ ay amelḥan. Seg wasmi zewǧeɣ ay amelḥan, ur ufiɣ iman-iw. Ttnadiɣ ɣef yiman-iw ay amelḥan, anida-yi, anida-yi? Dispariɣ direct ay amelḥan. Dispariɣ direct ay amelḥan. Teẓriḍ? Teẓriḍ lfilm-nni n Kuci d Arnav? Acu? Anaɣ, anaɣ, c'est un plaisir. Meɛna, teggaci-yasent akk temɣart-nni n ǧahennama i d-ikecmen. Tekcem-d à la dernière minute, irsel-itt-id Rebbi ɣef Kuci. Ziɣ timɣarin akk anda teddiḍ yiwet sselɛa-nsent. Timɣarin lhant, mi xedment akka, izi ur ttḥerrik ara. Tid n Ṭṭurk, ṭukkent yakk. Tid n Brizil, ttberrizent yakk. Tid n Miksik, ksant akk tislatin-nsent. Annaɣ, annaɣ, a wi m-yeḥkan. Acu kem-yuɣen? Anta i yi-izeglen? Uɣent-iyi akk. Ma tẓer tamɣart-nni i sɛiɣ, terra-yi luḍa d asawen. Tezga tɛuss-iyi am ṛṛami. Anda ddiɣ ad tt-id-afeɣ zdat-i. Iwacu texdimeḍ ara wa? Iwacu tettenziheḍ la télé? Iwacu texdimeḍ ara akka? Tceggeḍ-iyi. Ya, saf akka. Lliɣ fkeɣ yiwen n ṛṛay. Yella yiwen n ccix, ḥaca 100000. Am tendir seddaw iḍarren. Ad tedduḍ? Ma dduɣ? Rju ccix, rju ad sneɣseɣ. Ihi, nekk argaz-iw d temɣart-iw. Yiwen d aminaj, yiwen d imensi i d-ittheggi. Ad afeɣ anda i yi-yeɛjeb, anda i yi-yehwa. Rriɣ-ten am txatemt deg ufus-iw. Ih. Ɣer tinnat. Attan temɣart-nni i m-d-nniɣ, teẓriḍ? Ah, rju kan ad tsekkeḍ cwiya. Hih, armi d tura i tennekmal tqeɛɛed ur tmal. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa, yuɣal wexxam-iw d ssalima. Kker, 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 ad tennejmaɛeḍ s axxam-im, kker, kker. Terwiḍ-iyi axxam-iw, txedmeḍ-iyi-t d aḥbul n wanẓar. Ruḥ ad tennejmaɛeḍ, ruḥ. I kemmini ɛla akkagi am d-, Aya, aya, aya. Ayɣer? Nnaɣ ay amelḥan, tameṭṭut-iw d yemma ur ɛdilent ara, ay amelḥan. Dima tekker-d d amennuɣ. Yuɣal uxxam-iw d lgirra, d lgirra deg uxxam-iw, d lgirra. Aha, suffɣent-iyi ɣef lexla. Suffɣent-iyi, am win d-iwwin Jackie Chan i Bruce Lee. Yiwet n at zik, yiwet n at n tura. Amek i bɣiɣ ad msefhament? Qqimeɣ-d nekkini, ma ddiɣ d yemma, amek ara ǧǧeɣ tameṭṭut-iw, bientôt d yemma-s n warraw? Ma ddiɣ d tmeṭṭut-iw, d lɛib ad heddren fell-i ɣaci s-qqaren yeǧǧa yemma-s. De toute façon, ay amelḥan, de toute façon, ar deffir 30, ar zdat 40. Nekkini sehleɣ, nutenti faqent-iyi, ay amelḥan. Ya Ɣani, tezgiḍ tabaɛeḍ-iyi am ṛṛami. Imawlan-iw, tekkseḍ-iyi-ten, tettarraḍ-iyi-ten ɣef tewwurt. Lǧiran ala, tirezzaf ala, timeɣriwin ala. Terna tura tewweḍ-iyi-d ula la télé. Ula di télé ma tḥettbeḍ-iyi acḥal imeslayen i d-nniɣ. Ayhuh, txedmeḍ-iyi lqahwa dagi i yi-txedmeḍ. Kemm d tejratin-im. Deg mi ara d-kkareḍ ɣef tgumma, ctaqeɣ di Rebbi ad teqqim lbaḍna daxel n uxxam. Amɛa d wihin, d wihin tuɣeḍ akka, imi xedmen akkagi yefka-yam aman. Mɛa yuɣ lḥal, yuɣ lḥal terriḍ d isɣi agugam. Ǧǧa-yam-d yemma-m lmita. Acka, ay yewweḍ-iyi-d lexbar-im. Ad kemm i yettazzalen tṣerrfeḍ akk taxriḍt-im i wakken ad iyi-bru. Ad iɛem ur tewwiḍ ara am tixsi deg umeẓẓuɣ. Wwiɣ, ǧǧan-iyi. Kemm tɛuṣṣeḍ am ṛṛami, wwiɣ. Ama d mmi-m, ama i kem-yettabaɛen, kif kif-iken. Ad yili Rebbi yid-k. Ay wellah. Teẓriḍ acu ara k-iniɣ ay ameddakel-iw? Ur sproblamiw ara iman-ik. Ad temxelleḍ. Les problèmes-agi weɛrit. Ad tent-id-yehdu Rebbi, ncallah. Ncallah. Ẓriɣ, laissons tout ça. Tixer akk i wayagi. Twalaḍ-iyi ḥeqqa ussan-a? Ma walaɣ-k. Kul ass ttwaliɣ-k ay amelḥan, kul ass aql-ik-id d tecraft. Walaɣ-k-id ay amelḥan. Ur ttwaliɣ ara. Mačči d taddart, mačči d taddart, deg la télé. Aɣ-nneɣ deg la télé deg yiwen ugala, teẓriḍ. Rwiɣ-ten, swehmen-ten. Nnan-as wagi d la star. Nɛeṭṭel imi ur t-nessin ara. Imi d-ruḥeɣ ad rseɣ, cerrgen-iyi akk lqecc-iw, ruḥen-d ad ṣewren yid-i. Cerrgen-iyi akk lqecc. Sṭenṭineḍ. Tcennuḍ. Ḥeznemt a lmalayek, ḥeznemt a lmalayek. Tekkateḍ akka agambar, akka tettɣenniḍ timeɣriwin, txeddmeḍ kullec. Tu. Lɛali, Allah d lɛali, ay amelḥan, d lɛali meqqar ad tesfaydi deg-k meqqar tmetti. Xaṭer attan la société-nneɣ texnunes, teḥlaǧ asduqqes, ay amelḥan, teḥlaǧ asduqqes. Atan mačči d-heddreɣ akka seg ixxamen-nneɣ fuḥen, fuḥen ixxamen-nneɣ, ay amelḥan. Ur yezmir ad ihder baba-s i mmi-s. Annect-agi txeddem-it la culture, ixeddem-it l'école. Mais ma d agella l'école, l'école yesseḍlem, lfen yeɛfen. Wa ixdem la culture-nneɣ nekkni. Alors nettimporti-d la culture n wiyaḍ. Nettɛici s teqbaylit, nettxemmim s trumit. Bien sûr. Nekki, la culture-agi d-tenniḍ akka xḍiɣ-as, ad k-d-iniɣ tidet. Nekki xeddmeɣ ccḍeḥ. Xeddmeɣ spécial fête. Spécial fête! Spécial fête. Imi ara ttɣenniɣ, ad ṭṭfeɣ amandur, ad tɣileḍ d atraktur. Teẓriḍ, skarayeɣ aɣebbar. Tasemt-ik ad tt-id-tqeddem. Allah ibarek, ṣafi, xeddmeḍ ccḍeḥ. Direct. Danser, danser. Kra lxuǧǧa n ccḍeḥ, d aya i ixuṣṣen akkit. Tameslayt i d-ifrurin d ṣṣeḥ nerra-tt i ccḍeḥ. Ayɣer ay amelḥan, ur ɣer-neɣ akk, yeɛni, ugad iɛetben ɣef tmeslayt-nneɣ? Ayɣer terram-aɣ-tt kan akk i ccḍeḥ? Jmeɛ liman n Rebbi, nuɣal ma nwali acuntur ar la télévision, uqbel ad d-yenṭeq, yemma d-theggi tasfift-is ad tecḍeḥ. Terram-aɣ tameslayt-nneɣ, terram-aɣ-tt i ccḍeḥ, ay amelḥan. Jmeɛ liman n Rebbi, jmeɛ liman n Rebbi, lukan ad d-kkren wigad iɛetben f lfen n tmaziɣt. Win akken nḥemmel, d ccḍeḥ i iḥemmel, amendayer ṭṭbel. Taqbaylit tegrur tecqi, tin akken nḥemmel, d ccḍeḥ i tḥemmel, amendayer ṭṭbel. Taqbaylit tegrur tecqi. Ar txebsen d udmawen-nsen. Anida-k a Sliman Ɛazem? Anida-k a Ccix Nureddin? Di tezlit n 4 dqayeq, tizlit n 4 dqayeq d 40 sna lefhama. Tura Allah ibarek ad d-tafeḍ yiwen iɣenna 40 sna ur yesɛi ula d asigund, d asigund n lefhama. Neɣ a wigad yemmuten ɣef tmurt-agi. Teẓriḍ, ula d nekki i d-ttwaliɣ akka. Sɛiɣ yiwen ccix yesteɛlem-iyi deg lfen-agi. S wazul-im a ḥebẓa-yat tili, dduɣ-ayeɣ ẓelɛa tmurt tili, ḥasibeɣ tehmel, ṣṣwaḥ ṣṣwaḥ, lbijaya ibla qiḍa. Ulac les moyens. Ulac les, amer sɛiɣ les moyens, ad xedmeɣ axṣim. Xaṭer lfen yeḥwaǧ ccbaḥa. Ccbaḥa, ccbaḥa. Les moyens! Wacu les moyens ad teḥlaǧeḍ ay amelḥan? Wacu les moyens ad teḥlaǧeḍ ay amelḥan? Ha? Keččini basé mliḥ mliḥ ɣef le cosmétique. Akken ad iban uposter-ik antique. Wwet-itt s robotique. Ɛiwed-as synthétique. Netta tɣenǧawin n lǧizya. Akk snat tɣenǧawin n tayri, rwi-tent mliḥ mliḥ s lwayu akked le 4x4, ad tafeḍ un bon CD. Ad tuɣal akk fell-ak lɣaci, ula d les soudures ad gezmen isuzay. Ih, xaṭer-nni zik, le public yettabaɛ afennan. Tura ata yeqleb zzman. Tura d afennan i yettabaɛen le public. Alors le public i yessefrawen i yettɣennin tura. Alors la société dinna kan teddawar kan, teddawar kan. Teẓriḍ neɣ? A Faqran. Tebɣiḍ ad yi-tesdésespériḍ tura kečči? Tewwiḍ-tt-id tura kečči s lefhama, ad yi-tesdésespériḍ bac ad ǧǧeɣ lfen. Ya, aruḥ ad d-telhiḍ d uxxam-ik. Atan yecba lmasraḥ n lǧihawi. Tceɣleḍ yid-i? Aql-ak theddreḍ d la star. Alors, ur qqimeɣ yid-k, ur zziɣ dagi. Keččini nnihiq lḥimar, mačči d la star. Ruḥ tura, allez, ruḥ, ruḥ. Wallah. Ya wallah ar nedmeɣ, ya wallah ar nedmeɣ i zzwaǧ i zewǧeɣ. Allô? Ala! A Nuria, amek? Ça va, xamen, ça va? Atan fukeɣ ccɣel-nni, dayen. Xedmeɣ peinture, xedmeɣ carrelage, xedmeɣ akk ayen ilaqen, la dalle de sol-nni, moucheté. Heggaɣ kullec, ad nexdem tameɣra, bum, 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 baya, la, la. Ma ṣṣbeḥ. Lqeṣṣer, bien sûr, bien sûr, a Nuria, akka. Atan akka tɣimit, tilifun, tesnuggsiḍ tezwaǧ. Akken i k-iruḥen? Ur ɣur-s. Wetma, yelli-k. Tura i d-kkiɣ ar ɣur-s. Umbeɛd? Ad teqqel akk am tjewwaqt. I s-ixdem bu iḥnak-nni, ubidu-nni mi tt-tefkiḍ akken. Acu i s-xedmeɣ, acu i s-xedmeɣ akken? Tzemreḍ ad truḥ ad testeqsiḍ fell-as. Acu, acu, ayɣer? Ur s-yeǧǧa ara bu iḥnak-nni ubidu-nni, ur s-yeǧǧa ara. Ay arra-tt akk. I tameṭṭut-is kif kif-iten, ttnaɣen akk medden, ka xemɛec ṭala pour avenir-inu. Ur ḥṣiɣ ara, nekk ḥeqq Rebbi ad t-nɣeɣ. Acu i nɣen? Ad t-nɣeɣ, ih. Xaṭer ma kečč ur k-id-tuqiɛ ara, nekk ččan-iyi-d wigi. Tesɛiḍ nnif, tesɛiḍ nnif. Ččan-iyi-d wigi. Sɛiɣ nnif, ih. Wala ḥeqq Rebbi ad ruḥeɣ ɣur-s. Uɣaref, uɣaref am kečči, uɣaref am kečči ara yenɣen. Hder akka i k-tzelbeḍ, a s-inin c'est un criminel. Ruḥ ad txedmeḍ taqbaṭ i tserwalt-ik, ad txedmeḍ taqemǧet-ik, ad teṭṭfeḍ bien, ad tḥerzeḍ akk ciṭuḥ iman-ik, ad truḥeḍ ad tqelbeḍ lxedma, mačči d aḍeggal-ik ara tenɣeḍ, zirka. Aql-i d abrid ɣur-s. Balak ad txedmeḍ, ad txeṣreḍ tamurt. Ḥeqq Rebbi ad txeṣreḍ, ad t-nɣeɣ. Ḥeqq Rebbi, a lukan. Ḥeqq Rebbi ad t-nɣeɣ. Jmaɛ liman, a lukan. Ḥeqq Rebbi ad t-nɣeɣ. Bas, a lukan ad txedmeḍ, ad k-nɣeɣ yir lmut. Ad tḍeggreḍ Nuriya, salopard. Ha? Ay yiwen uɣaref. Ay arullu. Xir, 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 xir. Tismin, yemmut, yemmut. Ad zewǧeɣ, ad zewǧeɣ, ad ɛawdeɣ, ad zewǧeɣ, kan akka, kan akka, kan akka. Ẓẓiyeɣ. Cṭuḥ. Aql-iyi, aql-iyi lamer ddem, aql-iyi. Lqut-ila deg uxxam. Ay tceggleḍ, lqit ffɣeɣ ay d-tsawaleḍ. Ar lǧihad i ruḥeɣ. Ar lǧihad. Aql-iyi, aql-iyi ar ubagar, aql-iyi. Efk-ak-id Rebbi swaswa aḍeggal. Ass-agi ad k-nɣeɣ. Ay tenɣeḍ! Tenɣam-iyi déjà asmi d-tefkam weltma-k uɣeɣ-tt. Neɣ kul ass ay tenɣeḍ. Weltma? Weltma-k, ih. Akken i k-tt-fkiɣ. Akken i tewwiḍ weltma aḍeggal, fkiɣ-ak s tewzen aqenṭar uwac. Tura teqqel am tjewwaqt i s-terriḍ. Aḍeggal. Ya. Ad amerṣum lkacir, ad deg-s i d-negzem, deg-s i ntečč weltma-k-agi, deg-s i ntečč. Atan tfuk. Yaḥeq Rebbi. Yaḥeq Rebbi, ad k-xenqeɣ ay aḍeggal. Ay txenqeḍ. Ruḥ ad txenqeḍ tura taserwalt-ik s leḥzam. Xenq taserwalt-ik s leḥzam, xenq-itt, atan teɣli-yak tserwalt-ayni, ruḥ ad txenqeḍ aḍeggal-nwen. Aɣyul, aɣyul. Aɣyul ɛaǧab ya Rebbi yesɛa leḥzam, aɣyul yesɛa leḥzam. Qader iman-ik aḍeggal. Qader iman-ik ay aḍeggal, tewwḍeḍ-d ar wigi ay aḍeggal nnif. Ki d aɣyul? Ayɣer? Ɛni tifeḍ keččini aɣyul? Ha? Tifeḍ aɣyul i yebnan la Kabylie? Ha? Netta meqqar ibennu, wamma keččini tetthudduḍ. Ha? Tura ad d-iniɣ, aɣilif-ik ay yenɣen keččini. Ha? Aɣilif-ik yeṭṭef-it dagi am legwaṭ uɣilif-ik. Aḍeggal tdipasiḍ, tagi d tamsalt n lkarati aḍeggal. Amek? Amek? Tura k-ssineɣ amek. Ciṭukiya! Ya. Wagi! Matalan, ma as-xedmeɣ kibadaci aḍeggal. Ya, kibadaci. Ad tuɣal, ad tuɣal, ad tuɣal. Ruḥ ad truḥ. Kibadaci. La nerra-k d viande hachée. Ruḥ. Yeɣra umeɛruf i tmurt-a, ay anda nedda. Lbaṭel iffeɣ tilisa, mṣebrent medden merra, yuɣal d ccṭara. Awten-aɣ yeqqim di luḍa. Mɛellem, ad nṛebber tɣelbeḍ Ḥnifa. Allah ibarek. Kiki ḥemmleɣ ad d-afeɣ axxam-nneɣ. Mačči akka xir a yemma, yeɛni ma yezha akka uxxam, xir deg umennuɣ i ttnaɣent akken i kul ass. Jmaɛ liman n Rebbi. Ar tzemmer i tdiranji la table de nuit, wala kemmini a mami. Xḍu. Ur lliɣ d mami-k, ur telliḍ d mmi. Ur zwiǧeɣ, ur d-uriweɣ. Yemma-k d Weḥciya. A lxir ncallah daɣen. Ɛni tɛawdem tmecčawem daɣen, tennuɣemt daɣen? Ayɣer akka dayma yeɛni wa? Ur kem-ɣaḍ ara akk yak d mmi-m nekkini. Nniɣ-am ur zewǧeɣ ara, tenniḍ ilaq ad tzewǧeḍ, ata zzwaǧ a yemma. Tessufɣemt-iyi ɣef lexlawi, txedmemt-iyi d taḍsa i lǧiran, ayɣer akka yeɛni wa yemma? Nwiɣ ad tt-id-tawiḍ ad texdem axxam, ur nwiɣ ara ad thudd axxam. Aql-aɣ nexdem agaṛaǧ ihi tikkelt-agi, nexdem agaṛaǧ ihi, mačči d axxam i xedmeɣ ihi. Acu i tluɛa-nwen n wass-agi? Deg mi teffɣeḍ ur terra s adeg i yimi-s. Ad teslal-iyi am uceṭṭiḍ. Anita tagi? Weḥciya! Weḥciya! Weḥciya, ih. Neɣ a Weḥciya, deg wasmi kem-id-wwiɣ s axxam-agi, lweḥc izdeɣ axxam-iw, izdeɣ ussan-iw. Timseqfin mi ttḥerrikent ad ruḥ terr iḥeckulen, ad ak-d-xedment iḥeckulen. Iḥeckulen! Iḥeckulen, ih! A Weḥciya! A lweḥc! Neɣ a Ṛebbi, ad as-tesmexlemt kunemti, wellah ad as-tesmexlemt. Oui! Atan Rambo, ilḥeq-d Rambo. Ɣer-k a Weḥciya, yeɛni, wacu? Qemḍi tettaḍsa lǧiran, i wacu yeɛni, wa? Meqqer fell-am. Err-itt deg umkan n yemma-m, a Weḥciya, err-itt deg umkan n yemma-m. Rfed-itt, rfed-itt ciṭuḥ, yeɛni, wa. Tesmexleḍ-iyi a Weḥciya, tesṭerṭreḍ-iyi. Tesfaḍ-iyi lemdaheb-iw a Weḥciya, tesfaḍ-iyi lemdaheb-iw. Ayɣer a Weḥciya? Ay. Acu ɛni i k-d-tesker fell-i a Saɛid? Acu i k-d-tesker? Attan zdat, hḍer-as, hḍer-as, attan. D acu ɛni i s-tɛemmreḍ aqerruy-is i mmi-m ɛni fell-i? Maca s-ɛemmreḍ ayen tesserwateḍ. Deg mi ara tekkreḍ di tiṭ n ṣṣbeḥ. Ad d-iniɣ acu txedmeḍ deg ṣṣbeḥ-a? Action. La douche. La moindre des choses. Moindre des choses. Kecmeɣ ɣer la douche, tetbeɛ-iyi am ṛṛami. I wakken i teḥseb-iyi timiqwa n waman. Ur sɛiɣ ara lderwa ad dewceɣ deg uxxam n wergaz-iw? C'est ton droit. La douche. Ɛelleq a yemma. C'est son droit. Ilaq ad tedduwec. Yeɛni a yemma zzin am wagi, Allah ibarek. Taṭṭucin am tigi a Dehna yemma yeɛni. Ad tt-tɣuleḍ tiqqit deg waman yeɛni. Dagi a yemma, dagi a yemma, tḍelmeḍ, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Celxent lxir, ulac anda ara tafeḍ akk am tihi. As uqerruy-ik a mmi ara ahat kan tlata swayeɛ daxel n la douche. Tekcem tserreḥ i tbernint, win mi tekkat yemma-s tafzimt iruḥ ad tt-id-yessufeɣ, abaraj n Wad Ɛisi ur tt-ikeffi ara. Abaraj n Wad Ɛisi! Ayɣer? Ayɣer yeɛni a Weḥciya, ayɣer? Teẓriḍ lazma n waman, teẓriḍ deg tudrin xuṣṣen waman, cuḥ ciṭuḥ a Weḥciya, cuḥ a Weḥciya, cuḥ! Ah bon, ttman kan ixdem l'économie i tudrin. Ad d-rnuɣ tayeḍ. Rnu-d, rnu-d. Voilà. La cuisine. La cuisine. J'ai pas le droit ad kecmeɣ ɣer la cuisine ad sweɣ ula d aman, mais c'est très grave wagi. Ilaq ad tesweḍ aman. C'est ton droit. C'est son droit, a yemma. Ilaq ad tesweḍ tiqqit deg waman. Ɛni d restaurant ad tt-tbelɛeḍ a yemma? Dagi tḍelmeḍ a yemma. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. C'est son droit. Truḥeḍ-d yiwwas mi ara tessewway, ad teẓreḍ d acu i tessewway, ad teẓreḍ melmi ɣ-d-tessukk cwiṭ tgella irebḥen am nettat am nnfud-is. Ala tilifriḍin. Mi tekcem ar daxel tkuzint ad tcenner i lgaz, ad terr tabidut n zzit, ad tt-tesmir ɣef tikkelt, ad d-truḥ ad teqqim f ukanapi ad tebranci ɣer la télé, ad terr tixyuḍin i yimeẓẓuɣen-is, ma yerɣa uxxam ur s-tecliɛ ara, ma yexli uxxam ur s-d-illi wara, ɛiṭ ɛiṭ. Ɛiṭ ɛiṭ. Ɛiṭ ɛiṭ. Ɛiṭ ɛiṭ. Iḥemmel ad yečč frites omelette, ssewwayeɣ-as-tt-id. Ma d isewwayen nniḍen, xḍiɣ-asen. Ur ten-ssewwayeɣ, ur ttḍeggiɛeɣ. Frites omelette. Ah oui? Cami nniɣ a yemma, normalement tmeqqreḍ kemmini. D kemm ad as-yawin. D kemm ara as-yawin. Ayen ur tebɣiḍ ara i yelli-m ad s-yeḍru deg uxxam n medden, ur qebbel ara i yessi-s n medden ad as-yeḍru deg uxxam-im. Ayen ur tqebbleḍ ara i yelli-m, ur tqebbel ara i tmeṭṭut n mmi-m. Ihuh a yemma, ihuh. Refd-itt, steɛf-itt, d tagi i d ddunit a yemma. Nekkini yelli rebbaɣ-tt ad tḥader axxam-is. Ṣafi ihi ḍelmeɣ imi tettandah ɣef ṭṭrayer deg uxxam-is. Xaṭi a yemma, ur teḍlimeḍ ara. Nzid-lek! Snerregel ar taɛrabt tura. Snerregel ar taɛrabt. Ana. Donc nqul-lek, yemma-k tenna-yi-d belli txedmeḍ-as-d iḥeckulen i mmi, terriḍ-t d arubu, terriḍ-t ar ddaw uḍar-im, ma yella mmi-m d aɛrub. D nekk i t-id-yerran ar ubrid. Ass-agi tger-d fell-i lbaṭel iḥeckulen. D lḥeqq fell-as wayagi? Arubu! Oui. Iḥeckulen! Iḥeckulen, sel-as tura s imeẓẓuɣen-ik d acu ara d-teqqar. Imer ufan-ik ur teččiḍ ara iḥeckulen, imer mačči d wid i d-iheddren deg-s. Ad s-tɛemmeḍ ad d-yini akk annect-agi-ni fell-ak? Awllah, d kemm i sen-isseṛwan, aqerṣen isebbaḍen-im ɣef lecya. Awllah, yečča-ten! D kemm i sen-iceččen! Awllah, yečča-ten ar ufus-im! Awllah, d kemm i as-ten-iceččen! Ça va, ça va, dayen, dayen, dayen. Ṣafi, ihi terram taɛebbuḍt-iw d la poubelle, ihi, laboratoire. Dagi tessimt les recettes-nkent, ihi, deg tɛebbuḍt-iw tessimt les recettes. Ɛliha! Ṭenṭneɣ akkit, ṭerṭreɣ akkit. Dduɣ ur ẓriɣ sani. Ccɣel d axyal i uɣaleɣ, d axyal. Ɣer a Weḥciya, yeɛni, i wacu? I kemmini a yemma, i wacu? Mon mari. Anna. Nzid-lek. Rnu-d, rnu-d. Teẓriḍ d acu i tebɣa mamma-k neɣ ur teẓriḍ ara? Mazal. Tebɣa ad d-tawi yelli-s akked wergaz-is Sseɛdi, ad ṭṭislen dagi. I wakken ad yi-ssufɣen deg uxxam-iw. Attan d acu i tebɣa mamma-k, anda i tebɣa ad taweḍ ad tessiweḍ lecɣal-is. Atan le but n mamma-k. Zeɛma Sseɛdi. Tihin d acayaḍ, d acayaḍ n yelli ara tt-yenɣen d warraw-is. Ihi mmet ma hwa-yam ad temmteḍ. Yelli ad d-truḥ ass-a, ad d-truḥ azekka, ad d-truḥ sellazekka, ad d-iruḥ wergaz-is, ad d-rnun warraw-is, ma tefriḥeḍ ara berrez ɣef lḥiḍ. Wagi d axxam n baba-s. Awah, ihi ad ak-d-iniɣ wa d am-d-iniɣ, ad yili deg leɛlem-im. Lḥeqq n medden ur t-ttawḍeɣ ara, lḥeqq-iw ur t-ttaǧǧaɣ ara. Hna yemmut Qasi. Kemmini d Saɛdi, tagina d Qasi, nekkini d Akli. Sbeddeɣ-d axxam ami d ass-aneggaru, ttaǧǧaḍ ara deg lḥeqq-im kemmini. Ur ttaǧǧaɣ ara i d-nniɣ. Ṣaḥit. Ur ttaǧǧaḍ ara deg lḥeqq-im. Ur ttaǧǧaɣ ara, ceɛli. Day. Jmeɛ liman n Ṛebbi ma rniɣ-as-t. Ifuk lehdur, ifuk uxxam. Kemmini a yemma, wagi d axxam-im, tesɛiḍ lḥeqq a wi d-win ma ɛeǧbent ad t-id-zdeɣ. Akka, aql-i s wansi kkiɣ. I kra anwa i kem-yuɣen, d nekk? Ad kečč wama d acu i xeddmeɣ dagi, ur ak-d-ddunɣ ara ɣef tewwurt. D nekk ad kem-yerren ncallah s axxam-nwen, ih. Zwir-d akka zdat. Jmeɛ liman n Ṛebbi ma terna-yas. Ma d kemmini ad n-ǧǧiɣ-am axxam. Ih, da tesmexlemt, ihu. A yemma taqriḥt-iw, a yemma texla-yi axxam. A yemma taqriḥt-iw, a yemma. Wwiɣ-d lweḥc s axxam-iw. Dima d leḥzen, iḍelli ɛedda temẓi-w, ur ufiɣ deg-s ttɣenniɣ, ur neɛdil lɛeqliya. Nekkin bɣiɣ-kem ad theddeḍ, ur ilaq ara ad tnedmeḍ. Akken d kemm i yebɣan, la, la, d kemm i yebɣan. Ala, d yemma-k i yebɣan. Awa, jamais, xaṭi, xaṭi, mačči d yemma. Mačči d wagi i yebɣan. Wamma yeẓra kemm mačči d tamtilt-iw kemmini. Ur d-ittderriḥ ara. Salam ɛlikum, ya Rebbi. Ɛeslama, oui, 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 anɛam. Nnan-ak lamana tettuɣal i bab-is. Atta lamana, aql-ik-id a bab-is. Qqilet-iyi ad ken-id-ihdu Rebbi lɛalamin. Ad ken-id-ihdu Rebbi lɛalamin. Deg wasmi zewǧeɣ yid-s ay aḍeggal, axxam-iw teṭṭef tmes deg-s ay aḍeggal, teṭṭef tmes. Lǧiran slan, l'association n taddart tesla, lwali yesla. D lbaṭaṭa i yezzenza, d lbaṭaṭa i yezzenza ay tt-id-rreḍ. Lbaṭaṭa! Lukan d lbaṭaṭa ay aḍeggal i d ay-d-tefkiḍ, wamma seg aql-i sɛiɣ lfirma. I tura ɛni, d acu ken-yuɣen akka? Tagi d madam-ik, madam-ik tagi. Anita? Tagi. Madam-iw! Tagi d merḍ ddem tagi, mačči d madam, d merḍ ddem. Wasmi tuɣa tessexṣer-iyi idammen-iw, terwi leɛqel-iw. Tikli teɛreq-iyi. Ay, ay, xzur ciṭ. Acu n ssebba? D acu i kem-yuɣen? Ini-aɣ sefhem-aɣ. A baba, tura simplement d-ḥkuɣ acu i yellan. Ur yeqris uyeddid, ur nɣin waman. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ay aḍeggal. Wasmi tesɛiḍ tameṭṭut-iw leɛmer i d-tehder akka s leɛqel. Atan waqila usiɣ-d ad tt-xeṭbeɣ maca sbeɛ. Atan akka thedder ay aḍeggal. Muqel. Ruḥ ad k-yeǧǧ ad tḥekmeḍ awal. Rǧu ad kemmleɣ. A mmi, yesɛa aproblème d yemma-s. Deg mi ara d-tekker ɛeggabi. I tura nekkini ur stehnayeɣ ara deg uxxam-iw? Zewǧen akk medden laḥir. Nekk ɛeddaɣ yenhez weḥfir. I tura kul ass akka? Bzaf. Ma d ass amenzu, uqbel ad tedduḍ tislit-nniḍ i d-yemma-k ad serseɣ ɣef uqerruy-ik. I tura ad zemreɣ ad s-terfeḍ d tamɣart. Yemma-agi d tamɣart. Nniɣ-as ma ur s-terfiḍ ara kemmini. Wi irefden yemma-agi, nna xaṭi aḍeggal. Akka, akka. Wagi d lwajeb, yeɛni, d lwajeb, ilaq, yeɛni, yemma-k ad s-terfed, ad s-tqader, ad s-tessired, icreɛ-d Sidi Ṛebbi sebḥanu. Qqaren-ak d lwajeb, mačči d leqzeb. Nekkini, yemma-s, nniɣ-as ad tt-serseɣ dagi. Ḥmed, ma ufiɣ d tazewrat, d tabubu, serseɣ-tt tecceḍ. Wala, wala tura taɛuṭa-agi akk a baba-s, wali a baba-s i taɛuṭa-agi. Rnu diɣenna, wellah, ar kullec ssawaḍeɣ-as s usu, ḥaca kan tewwet-itt deɛwessu, wa d ahuzzu i tetthuzzu. Dagi la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Tetthuzzu-tt ay aḍeggal, tetthuzzu-tt. Tetthuzzu-tt ay aḍeggal, tetthuzzu-tt. Ṣṣeḥ ay aḍeggal, tetthuzzu-tt. Deg Blankar ar sbiṭar. Tikkelt ad tt-nawi ɣef la tension, tikkelt ad tt-nawi ɣef sskeṛ. Ṣṣeḥ tetthuzzu-tt. Tetthuzzu-tt. Tura ma tesɛa lehlak yemma-k, mačči nekk i s-iskecmen a winnat. Sɛant akk lehlak, atan akk ur sɛin ara lehlak. Tura ay aḍeggal. Atan txeddmeḍ-iyi-d lmacakil imeqqranen, heddren fell-i lɣaci, xaṭi, ha? Axxam-agi yesɛa lḥerma, tamezwarut, yesɛa lḥerma, iqid respectiḍ, ad trespektiḍ tameṭṭut-agi-inek, u as-terseɣ am ad tɛicem ddunit-nwen akken ttɛicin medden. Ṣafi, ihi d lmeḥtum tarraw-agi, ṣafi d lmeḥtum. Ṣafi, keččini tebɣiḍ ad teɣliḍ temgerḍt deg uxxam-iw, keččini, ihi. Nniɣ-ak-d, nniɣ-ak-d ça va pas lḥal deg uxxam, nniɣ-ak-d. Tuɛer, tuɛer ay aḍeggal. Tuɛer ay aḍeggal. Tefkiḍ-iyi-d Jackie Chan ay aḍeggal, wagi d Jackie Chan, Jackie Chan ay aḍeggal. Ma d yemma d Bruce Lee, teskin kul ass les combats, kul ass, kul ass les combats, plusieurs fois, qrib, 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 qrib yemmut ɛyar-as, nekk riskiɣ, riskiɣ, qrib yenɣi-t. Tettɣuḍ tiɣrit, wa k-yeḥkun ay aḍebbal, wa k-yeḥkun ay aḍebbal. A papa. Acu? Acu d-rnuɣ yiwet? Tura anect-agi akk i d-theddreḍ akka, kra yella, kra yerna. Iḥekka-t-id sɣur-s. Ẓid d acu ak-iniɣ? Netta, amer yettaf, ur d-ikeččem ara akk s axxam. Ur yeẓri amek bdan les problèmes, ur yeẓri amek xetmen. Tura, d netta ara yeffɣen deg uxxam. Nekkni nesɛa les droits de femme. Twalaḍ ay aḍebbal, ay aḍebbal. On a les droits de femme. Nesɛa les droits de femme, ay aḍebbal. Ula d nekkni nesɛa les droits de femme s yergazen. Ṭṭef. Jmeɛ liman Rebbi ar d-berru. Jmeɛ liman Rebbi ar d-berru, neɣ ad berru. Nniɣ-d ay aḍebbal. Xzu cciṭan, akka. Akka, kemmini mačči akka i k-tt-fkiɣ i tikkelt tamezwarut. Ayɣer ay aḍebbal? Tuɣal-d merra s leqraya nniḍen, atan zdat baba-s ur yi-tquder ara, keččini tebɣiḍ, keččini ur tebɣiḍ ara ad thudd ddunit-ik, akka ay aḍebbal. Truḥeḍ ad yi-thuddeḍ ddunit-iw nekk. Ha? Ayɣer ay aḍebbal? Ɛni k-id-yesɛan ay aḍebbal? Acuɣer ay aḍebbal? Acuɣer? Ha? Acuɣer ara xeddem akka lmacakil-agi? Acuɣer yeɛni? Ilaq ara, neɣ? Ha? Ṣṣeḥ, ilaq ara, fell-i ilaq. Ẓer acu ak-iniɣ ay aḍebbal. Zik zzwaǧ d nniya. Ɣef umdan yura. Ɣef ddunit akken ad tefti. Tura tbeddel lɛeqliya. Tameṭṭut mi tettekka, les problèmes ad ak-ttnadi. Ihi ay aḍebbal tura, attan weḥciya, ma d nekkini ad ɛiceɣ d aweḥdani. Ula d yemma ǧǧiɣ-tt-in deg uxxam. Ay aḍebbal, ay txelṣeḍ iḍebbalen, ay txelṣeḍ iḍebbalen d'abord. Iḍebbalen. Ẓer akken acu akken ay aḍebbal. Jmeɛ liman Rebbi lukan d-yuɣal ass n wass-agi. I deg wakken iḍebbalen, ar d-awiɣ d ṭṭalba ad meǧǧden f uqerruy-iw. Ay Rebbi, attan yelli-k ay aḍebbal. Ruḥ akken afeɣ di la justice.